decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Novembor 2024, cómbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiyekkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore Arkanot gorédde zulumor mutallek. Foila hóbor eidé. Giyé dé háilla Arkanor thaim 4 baze 30 minitor mazé Mongdu thaunor ar thaunor atarafor Ruáingga ókkol Mongdur uttore fana loiyé dé, héndilla ekzon Ruáinggare honó kosúri sára e zalem terrorist Mog bagiye guli mari cóhid gorí félaiyé. Íba óiye dé Mongdu thaunor Kunga farar Gura Miyar fua Zolal, 40 bosór umor. Goto Ogost macor 4 tarikor mazé Mongdu thaunor uore zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolore double genocide, kotole am goríyaré házar házar Ruáingga ókkolore cóhid gorí félaiyé, aró bicí bicí Ruáingga ókkol ziín thaunor ar thaunor atarafor Mongdur uttore síyasi fana loiyé dé. Háir farar mazé guli maijjé dé, Háir farar eskulor mazé e zalem terrorist Mog bagi 120 zon foijjonto hámica táke dé héndilla Mog bagiye guli mariyaré lasottú matá sai fattór mariyaré ekkuare sóhan nohár goríyaré ziyán dháke gorháir mazé félai diyé, ar híbare honó wajá sára ebadot gorédde thaimor mazé guli maijjé dé yíano zana giyé. Ar ehón foijjonto íbattú 500 foijjonto fuainó asé dé yíano hóbor faa giyé. Yárbaade dusára zoruri hóbor eidé. Mongdu thaunor ar thaunor atarafor mazé hás gorí Háinda farar thaimmattú ehón military kaunsilor dhai ókkol Mongdu thaunor bútore zaga zaga mutayim goijjé. Yárbaade ehón foijjonto ziín Mog bagi accíl dé, adda zaga ókkol accíl, íinor mazé lagatar bumbari gorát asé, ar nisottú yó military kaunsile sáf ókkol gorédde yíano report faa giyé. Ar ehón foijjonto lagatar raite dine Mongdu thaunor bútore gólibar kucíc ókkol military kaunsile gorér, zendilla Mongdur thaunor fosín dhákottú ar doin dhákottú Monni farar eleka loi doriyattú, nebittú endilla military ókkol góler ar zaga zaga hás gorí Monni farat, Háñri farat iínor mazé bumbari ókkol bicí bicí gorédde yíano report faa giyé. Ar goto háilla háñzoinna 5:30 bazedde tunor mazé diyan zet pilin loiyaré hás gorí Mongdu thaunot ar thaunor atarafor mazé bumbari ókkol goijjé. Héçe bútore 100 kiló asé dé héndilla bum ókkol ar 500 kiló asé dé héndilla bum ókkol zaga zaga lagatar marat asé dé yíano hóbor faa giyé. Ar goto háilla lóti aijja foijjonto ódode Mongdu thaunottú héndilla dhoóñr dhoóñr bumbarir awas ókkol Mongdur uttor dháke asé dé Ruáingga ókkole fúnedde yíano hóbor faa giyé. Ar ehón military kaunsile dhoóñr dhoóñr sóru saman hátiyar ókkol aró bicí ainné dé, éçe bútore 2500 kiló asé dé, 1500 kiló asé dé héndilla bum ókkol ainné. Ar ottú zet piline maredde thaimor mazé doriyar mazé asé dé nebittú yó lagatar héndilla mizail ókkol marat asé. Ar ziyán Háinda farar 5 lomboror thaimma asé, yíanottú military kaunsil honó ottór mazé fissá nozaibóu. Ar muúmikká ziín Mongdu thaunor mazé zaga zaga military ókkol mutayimor, íine lagatar sáf gorát asé, bari lorair sáñte, mukabelar sáñte rastaré sáf gorí gorí thaunor mazé gólibar lagatar military kaunsilor kucíc jari asé dé yíano local report hísafe zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, ehón ehón Mongdu Busidongot kessú asé dé Ruáingga ókkolor uore zalem terrorist Mog bagiye zulumor uore zulum gorédde héçe bútore ehón Mongduttú Busidongottú Ruáingga ókkolore niyalai félaibólla eddá hottú ítarare kotole am gorér, ar eddá hottú dhoilla bodhoilla dómki diyaré, honikké zodi aré baár decót zaibólla soódde óile añára rasta gorí diyum en hoi dalali human trafficking kessú gurúp ókkol banai diyé, ziín ULA r matahate kessú Ruáinggar dalal ókkol asé. Héndilla zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busidongottú 92 zon Ruáingga ókkolottú 100 lak thiañr dóre Rengun nizai dibolla hoi thiañ usól goijjé. Héçe bútore beci issá Ruáingga ókkol Mongdur thaunor ziín laráittu basibólla Mongdur uttore Háir farar mazé fana loiyaré táikke, Háir farar manúic loi ar Mongdur thaunottú híjorot gorí giyé dé manúic ín loi mili zuliyaré táke. Héçe bútore 92 zon manúic héçe bout kisimor manúic ókkol asé. Gura fuain, maiya fuain, bura manúic, hoicca fuain endilla. Ar ítarare goto 21 tarík Novemboror din sairgán foijjonto trak bóriyaré ítararé bústengor mazé leigiyé. Ar trak ín ehón Haindafarar thémmaré maribólla hoiyaré trak ín bústengottú Mog bagi bóriyaré aiccé dé héndilla trak. Héçe bútore Mog bagi ókkolor bútore afosor mazé ektelaf óiye, manúic ziín Rengun nizabólla hoi ekkattha goijjé hítararé Mog bagi Haindafarar thémma maribólla kucíc gorédde októr mazé taráre yó estemal goríbolla ek dhaáiye héndilla hoór, ar dhaáiye noó, ítararé ziyán ittifak óiye híyan goríbolla héndilla tarár bútore behes becá-becí soillé. Mog bagir hálot buzí fari baade kessú manúic ókkol dái giyé goi, ar kessú manúic ókkoloré ódode zendilla Mog bagiye fáisala loiyé dé larair mazé estemal goríbolla, héndilla fáisala mutabek ham goijjé. Héçe bicí bicí manúic ókkol mukabelar mazé cóhid ói giyé dé yíano local report zana giyé. Ar ehón foijjonto zalem terrorist Mog bagiye hás gorí ziín bon gorí raikké dé Ruáingga ókkol asé, ar ehóno endilla Ruáinggar jowan fuain ókkoloré Mog bagit golaibólla kucíc ókkol gorér, iín beggúlonoré larair mazé estemal goríbar kucíc gorér ar estemaló gorér. Ar zetará dóri nigiyé goi bon gorí raikké, hé ítarar honó femiliye hóbor battiri nofar, honnúa zinda asé, honnúa mori giyé goi, har hóbor hondilla, ehón foijjonto honíkke honíkkor hóbor loi nofarér. Yar baade lagatar ódode Mog bagit golaiyaré Ruáingga ókkoloré cóhid gorí felaibólla zaga zaga estemal gorí kucíc yían lagatar jari raikké dé yíano report zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, ehón fura Bormar mazé military council hókumote 2025or mazé bút goríbar kucíc loiyaré lagatar zaga zaga military councilor torfóttu bicí dhoilla hóbor battiri ókkol niyoli aiyér. Héçe bútore bútor age ehón Bormar zalem military general Min Aung Hlaing Cinar mazé sófor goijjé, Cinar loiyaré kessú hálhaliyot ókkol muaheda óiye ziín bagi ókkolor mutallek. Héçe bútore Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagi ar Mog bagi alliance óiyaré tinnúa bagir dhái boinné dé, hítarar uore yó bicí dhoilla dabau ókkol aiyédde asé. Yar baade kessú hóbor battiri ókkol Bormar midiyat ar Mogor midiyar mazé lagatar lekát asé. Mogor midiyar mazé ehón Cinaye Bormar military counciloré bicí modot ókkol gorér, eddá hottú siyasi modot ar eddá hottú difailla sóru samanor modot gorér. Ar ehón ehón fura Bormar mazé endilla larair hálot soledde ottór mazé Cinaye military council loi hás gorí Arkanor projector mutallek nuwa goríyaré ittifak ar nuwa gorí endilla project ókkolor muaheda gorér. Éçe larair sóru saman óiti aró oinno oinno mamela ókkol asé hoi Mogor midiyar mazé lekér. Ar eddá hottú Cinar hókumote Bormar hókumotoré loi ar ziín Bormar mazé hátiyar dóijje dé PDF dhái ókkol asé, oinno oinno bagi ókkol asé, ítarar loi ceasefire goríbolla héndilla kessú kucíc gorér. Héçe bútore Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagi eriyó dawot diyé dé héndilla yó hóbor battiri niyoledde asé. Ar 2025or mazé military councile goríbo dé bútoré hon surote kamiyab gorí fare, endilla ehón military council adde Cina ar Cinaye ziín PDF hátiyaror dhái ókkol Bormat asé dé asé, hítararé loi hondilla torika loi ittifak goríyaré bútoror larair hálot adde siyasi hálotoré asanir sáte gorí faribólla yó kucíc dahá zar en hoi yó kessú midiyar lekédde ettú zana zar. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.